peẽme g̃uarã, jaikuaaháicha ko sábado 24 de junio San Juan ára. Ha ñane retãme oĩ gueteri ojapóva San Juan ára alo ymaite, tembi'u ha pruebas kuéra rehe. Ko ambue marandúpe jahecháta peteĩ jehechauka ko ára rehegua. Péichamína. Mba'etekópa che angirũkuéra? Iporã, tranquilo, jaha joéna. Ko'ẽrõ hína San Juan ára ha jajapóta hína la prueba kuéra. Sí, oĩma, japo, japóta. Jaha, jaha, jaha. San Juan ára niko ñane retãme ndajojahái ha oguereko heta jepokuaa. Umi apytépe oĩ pruebas kuéra ojejapóva pyhare mbyte térã hi'aretépe 24 jave. Ko árape jaikuaavéta mba'éichapa ojejapo ko'ã pruebas de San Juan. San Juan ára oguereko ipype mombe'ugua'u, tradición ha jerovia. Hetápe g̃uarã ha'e peteĩ ñembosaráinte, jepéro péicha oĩ avei omoñemuñáva ko jepokuaa teete oikóva tapiaite ñande apytépe. Pruebas-rã ñaikotevẽ tataindy, y, kuatia, avati pytã ha morotĩ, aramboha, espejo, kyse ha pakova máta ñande rogapýpe. Tataindy ýpe. Ko jehechauka ojejapokuaa 23 pyharepyte térã 24 asajépe. Ñamandyva'erã peteĩ tataindy ha ñambotyky ýpe, ikatu peteĩ latónape térã vásope. Ejerureva'erã San Juan-pe ohechauka hag̃ua ndéve ne korasõ jararã térã ñepyrũ. Tataindy espejo renondépe. Pyharepyte 24 rã emyandýva'erã vela espejo renondépe. Ejerureva'erã San Juan-pe eimo'ã hag̃ua upe kuña térã kuimba'e omendátava nderehe. Péicha ndaje eñandu ne imborayhu ha ehecha ne ha'anga. Avati ñembojoaju. Pyhareve eke mboyve emoĩva'erã nde rambohavýpe avati týra, chipa morotĩ ha avati pytã térã palomita. Ko'ẽ rire 24 pyharevépe, rema'ẽ'ỹ reguenohẽva'erã peteĩ avati ra'ỹi, ha osẽvo ndéve avati morotĩ remendáta ko arýpe, ha pytãramo katu heta reha'arõvéta. Amendáta. Ikatu avei eipuru kuatia ojehaihápe inicial-kuéra ha emoĩ nde arambohavýpe. Epaguyve eguenohẽ peteĩ ha reikuaáta nde ména térã rembireko réra ñepyrũ. Sapatu ñemombo katu ndahasyiete. San Juan ára asajépe eñemoĩva'erã kuarahy osẽhápe ha nde atukupe gotyo emombova'erã nde sapatu. Ho'árõ ijuru yvy gotyo, emendáta ko arýpe. Kyse pakováre. 23 pyharépe ikutuva'erã pakova mátare peteĩ kyse oikepa peve hese. Ehejava'erã upépe 24 asaje peve ha upéi eipe'a hag̃ua. Upépe rehecháne ne ména térã rembireko réra ñepyrũ inicial. Térã porandu. Kuñataĩkuéra omendaséva osẽva'erã hógagui pyharevete ha oporanduva'erã héra primer kuimba'e otopáva haperãme. Mba'éicha nde réra? Marcos. Gracias. Nañanderesarãiva'erã avei San Juan árape ojejapoha tembi'u paraguaietéva, mbeju, pajagua mascada, chipa asador, pastel mandi'o ha ambue tembi'ukuéra ojehepyme'ẽva arete pyharépe. Upe jave avei ojejapo ñembosaraikuéra, pelota tata, toro kandil, judakái, paila jeheréi ha kure ñembohuguái. Jepéro San Juan ára ndaha'éi ñane mba'eteete, jaikuaa avei oikehague mbaretehápe Paraguái reko apytépe. Upévare tekotevẽ nañahundíri ko mba'e porãite heñói va'ekue ypykuéra puporégui.